Дорооболоруҥ, эһиги республика сүрүн соннарын түмэн таһаарар күнтэн күн информационнай биэриини көрөҕүт. Биэриини мин Алексей Семенов иилээн саҕалаан ыытыам. Манна кылгастык биэрибит сүрүн чаһыттар. Көтөр саҥатынан туолбут сайылык бүгүн ордук иһийбиккэ дылы. Бу колхоз кэмигэр киинэ буолан турбут Трудовой диэн кэлин сайылык буолан элбэх дьон-сэргэ сайыҥҥы кэмҥэ тахсан олохсуйар. Бу үтүө түөлбэттэн элбэх искусство эйгэтигэр үлэлиир биллэр-көстөр дьон тахсыбыттара. Ол иһигэр биһиги биир идэлээхпит Алексей Семенов эмиэ атах сыгынньах сылдьан сүүрэн онньообут алааһа буолар. Бу сайылыкка сайын аайы тахсан оттоон, кини күүс-уох ылынан киирэрэ уонна бу аан дойдуга саамай үчүгэй сир Трудовойум диэн ааттыыр этэ. Онон бу Трудовой сайылыкка Алексей көмүс уҥуоҕа көтөҕүллүөҕэ. Өлүөчүк хаҥа оскуоланы ахсыс ыйын кылааһы бүтэрбит кэмигэр мин хаҥа кэлбитим. Икки тыһыынча сыллаахха ол кэмҥэ угут сытар кэмэ этэ. Оччолорго барыта илиинэн оттооһун кэмэ. Оскуола оҕото Өлүөчүк батыһа сылдьан барыта илиинэн оттуур этибит. Оччолорго син таай тыраахтар диэн уох кэмэ этэ. Ону төһө да кыра буоллар миигин төһөмө баһыйан мин иннибэр охсо сылдьааччы Өлүөчүк дьоммут сүөһүлэрин бары бырааттар отторун мастарын отто Өлүөчүк син убайдарыгар оннук оттоһон күн бүгүҥҥэ дылы убайдарыттан сыл аайы идэһэ иһии олорор. Атырдьах баардыннара. От кэһиитэ манна биики тракторист. От кэнниттэн харбата сылдьар. Уол оҕото эн түргэнник ылла курдук Бу трудовой диэн туох колхоз тугата да? Уруккута учаастак был. Уруккута сэрии кэмигэр көннөрү туһунан холкуос игин буола сылдьыбыт сир был. Онтон билигин Урут сэттэ сылга учаастак кэмигэр икки улахан, үс улахан хотон сүөһү көрөн олорбуттара. Биһиги дьоммут кыраларыгар кини ийэтэ убайбыт, аҕабыт игин бары манна төрөөбүт дьоннор бу учаастакка. Таайдара уус өттүн баппатах дьоммут кинини ону-маны оҥоттороору гынныбыт да хоруйдубут да кини толорооччу. Онтубут мантыбыт алдьанна да Киниэхэ ону гын, маны гын диэбит да оҥорон биэрээччи. Туохха бары талааннаах, дьоҕурдаах муударай уол этэ. Ийэтин бииргэ төрөөбүтэ дии. Уонна бу бу семья бары бииргэ олорбуттара. Ол иһин бу эбээлээх эһэм диэн ааттыыр. Кыратыттан. Били бу эһэтин олох бүтэһик күннэригэр Бу, о именно бу, бу эһэм, эһэм диэтим хаһыат ылалы ини, бу дьэ бу киниэхэлэр этэ. Үлэни кыайыгас киэ. Оннук. Букка сылдьар алдьархайын эмиэ. Ким да үөрэппэтэҕэ, илимниир этэ. Мин билиҥҥиҥэ да кыайан илимнээбэппин. Аска булдун эбэ онно баран дьэ бэйэтин илимнээн кэлээччитин. Курутааҕынан баран илимнээн кэлэр эбит этэ. Ити мин убайдарым эмиэ илимнээбэттэр. Холобур. Бу Алексей төрөөбүт, үөскээбит, оҕо сааһын ааспыт дьиэтэ буолар. Бу уулуссанан Алексей төһөлөөх элбэхтэ хааман оскуолатыгар барбыта буолуой. Холобура бу көстөрүнэн күөл уҥуор ханара өттүгэр кини үөрэммит кыһата оскуолата турар. Дьэ бу оскуолаттан туйгун сыананы ылан эбэтэр талаанын арыйан ыллаан, хайҕанан, үөрэн-көтөн бу суолунан элбэхтэ хаампыт буолуохтаах диэн билигин кэлэн киһи саныыр. Алеша дии, Алеша Бэс кылаастан 11 сыл үөрэппитим эп. Онно буланы бастаан сүүрбэ түөрт оҕо, 25 оҕо киирбит. Начальниктан Елена Никентьевна үөрэппитэ кинилэр начальник класска. Диэн Герасимова диэн. Онтон буллаҕына бэйэ бэһис класс киирбиттэрин кэнниттэн икки класска араабыттара. Онно Алеша миэхэ түбэспитэ. Миэхэ 14 оҕо түбэспит, кэлбитэ. Онно Аамай тун туох диэхпиний кып-кыралар, бэрт бэһиэлэйдэр, орохтун наһаа мэниктэр, памятка иһин диэн. Габыша памятка диэн ки меник буолааччы. Билин сир картыha. Онна хаамай доспуруннаахпыт Алеша буолааччы. Оҕордахаттан билэр билэр оҕом буолла дьиҥинэн. Ону те бастакы тугунан конкурстарга Марфа Даниловна эппитин курдук тугунан конкурстарга кыттааччылар особенно детсадка диэн чуопчараллыаҕыҥ диэн ити күрэхтэһии буолбутугар онно жюригэ олороммун оттон билиити көрбүтүм эдэр даҕаттата бу талааннаах отто биллэр пандыгынан. Ийэм сааскы күн кэриэтэ Сандара мичийэр харахта Көстүүм тиктери тиктери манна мааматыттан итиннэ чугас олорор итиннэ олорор улуустан өҥө уонна мааматыттан арай биирдэ уолбут кырабаайым эт манна истикилээнкэ үөгэйдээх киирдэ хайбы дохуну маама ыытта дии я таҥас тиктэрэр мин ырыа кыттахтаахпын иннэ диэтэ онон таҥас тиктэрбитэ Мама ыытта дии. Мама ыытта дии бу леди дождя диэни манна миэхэ кэлэн Дьокуускайтан ыһыахха кэлэ сылдьаарыны учууталбар ыйаан диэн ыллаабыта билигин олох өйбөр баар. Ону тирэн иһиттэхпинэ хараастан киирэн барабыт. Оннук, оннук киһи этэ. Только слышно на улице где-то Одинокая бродит гармонь. Алексей Семеновка лауреат үрдүк аата иҥэриллэр. Бу бэйэм личный бэйэм көннө журналым. Он бирис аалар былар. Бэс класс, алтыс класстан. Бу манна бу Алеша миин уруһуйдаабыта дии бу. Уруһуйдаан аҕалбыта. Майгыныгын дуо диир. Хырыйым наһаа модьу быһыыл, эке тип быһыылаах диэппин, оруобуна манныккын диэбитэ. Болороллор кылааһын оҕолоро. 12 буолан бүтэрбиттэрэ. Билэрдэ баҕалаах Биһиттэн улахан булааччыны. Биһи маннык дьаачу кинигэ. Илдик пая. Не курдук оскуола дьон курук тарахай баттахтаах. Мода сага ол хагана. Мода кэлбит. Манан рахмат хааларама мыртын кирия То оҕо дьаммыт ити туохха киирбиппит. Детскай цирковой студия киирбиппит. Ону оонньуур да бириэмэ суох буолааччы. 1999 сыллаахха кыһын арыйбытым. Онтон ыалга олордохпуна манна түннүгүнэн ааһан иһэн оҕолор ыал түннүгүн бырахпыттара онно чэйдии олордоҕум. Ону һыссан таххалмын тутаттаабытым үс оҕону. Ону тукайдарбын тоҕо быраҕаҕыт диэн ээ мээнэ таахтуурда гыннарбыт суоҕа диэтэхтэрэ дьону. Чэ ону хасын кулуупка кэлээрин онно кулуупка үлэлиир этим. Онно ыҥырбыппар кэлбиттэрэ онтон кинилэр оннук боруоста дорожкаҕа дьарыктаан киирэн барбыт. Бэй. Онтон оннук хаҕаламмыта диэххэ. Онтон бэйэм уолбун эмиэ туохха ол оҕолору кытта ыҥырбытым. Онно лидер быһыытынан сылдьыбыта кини. Оччо тугу ыргыс суох булааны манны дьарыктанын диэн буолла. Аа, дьарыктан дьарыктаарбын. Аты бэйэн цирка туох сыһыннаххын? Уох, туох да сыһыаным. Көннөрү сөбүлээн көрөөччү диэн. Аа. Манна гастролу кэллэхтэринэ көрөөччүбүн, клоуннарын сөбүлээн көрөөччүбүн. Аны цирка ханнык көрүҥнэригэр дьарыктаатыгыт? Цирка маҥнай акробатика, гимнастика, онтон жонглирование онтон клоунада инчэ. Целая концертная программа туруораммыт манна чугас нэһилиэктэринэн гастроллааччыбыт. Уонна туохха Ылаайа куоракка баран кыттааччыбыт. Мамонтенок. Мамонтенокка. Мамонтенокка баран лауреат буолааччыбыт. 2002 сыллаахха ити Алешалаах бара сылдьаннар гран-при буолбуттара. Оччолох били түннүгү барыгыктарыттан хаҕаламмыт туох оҕолорго инники үлэлэригэр наһаа улахан көмө буолла диэчи. Пантелеймон Габышев сүгүн циркуль аттыһы буола диэчи. Онтон циркаҕа түөрт оҕом үлэлии сылдьар. Ити бар. Түөрт оҕом үһүөн төрдүөн туох отличник культуры буолбуттара. Барыта саха туохтар. Бэйэм уолум манна биир Акимов Кеша диэн ол туох жигиты саха акка сылдьаллар, онтон биир ол канатоходец уол баар. Владимир Степанов диэн. Ити тугу ууну туораабыта дии. Аа, күөлү. Ааха. Таалы күөлү диэн. Аа. Ээ, маннааҕы битчэ. Аа, маннааҕы. Ол мин оҕолор. Оны ким Дьулус тучча, ону уолум? Аа, Дьулус Сопрунов. Ээ, эн кини етеҕин дии. Аа, кини етэ. Дьулус дьэ циркаҕа эмиэ патриот буолла дии. Оҕо сылдьан үөрэҕэр үчүгэй этэ. Уонна ол хаҥаһыгар Епросиния Егоровна Хоппуруонова да Тахамиенова диэн буолар. Ол орто дьиибэ киниитэ этэ. Онно Мэнигийээн диэн церковой туохха эрчиллэн улааппыт киһи. Ол Епросиния Егоровна эрчийбит оҕолоруттан ити Саха циркэтигэр билиҥҥитэ биэс-алта улахан артыыс үлэлии сылдьаллар. Тону булка азартаах да бэйэтэ. Азартаах. Баҕаран туран бултуур. Булка бардахпына анаас чита диэн ону маны буһаран алаадьылаан хайаан Быдьаһа быдьаһа астыыр. Биһи өлүөх астыыр диэммит кыһылыа Ким эрэ тугу астаары гынна дьэ бэһэ эрэ миин испиппит дии мин бүгүн атыны буһарабын диир оннук курдук ким эрэ ас буһараары гыннаҕына романтик наар били кэрэ аҥардар күннэригэр игин миэхэ тугу да гыннарбат тугу иһиэххитин баараҕытый диир наар буузу буһарар эбэтэр чебурек кини хайаан да ону астыыр бырааһынньык күн төрөөбүт күммэр эбэтэр ол туохха восьмой мартаҕа дьэ хайаан даҕаны дьэ кыыспытыттан ыйытар тугу иһиэххитин баараҕытый диэн онно ол эбэһээт чөбүрүөк эбэтэр буузы талларар оннук биһиэхэ анаан онно эбэһээт тюльпаннаах оннук восьмой мартабыт оннук ылабыт Күндү кастар. Хата хата олар хим bir үөрдер буолла. Хатан үөрэнет. Коронная тоҕо ди? Уха. Уха хайыппыт аха. Бүтэйпитин уха хайып. Түчүр уха. Бу манна 11 кылааска сылдьаннар туох буолуоххун баҕараҕын анкета толотторбут. Онно бу Алеша кэннэ баар буолуохтаах. Биэрэ булуохтара. Ол Алеша кэннэ бу кэллэ. Буочарыттан билэҕин. Буочарын наһаа үчүгэй патта. Үчүгэй баҕайы. Бу маннык толорбут. Оскуоланы бүтэрэн баран эрэҕин, эн онтон төһө үөрэҕин эбэтэр маҥнай үөрэ саныыр этим. Онтон билигин киһи хомойо саныыра саныыбын. Аҕыйах күнүнэн оскуоланы бүтэрэрбиттэн. Экзаменнарга төһө бэлэмнээххин куттанаҕын дуо? Санаабар сүрдээҕин бэлэмнэммит курдукпун. Онтон киһи аата киһи инчэҕэй эттээх син биир куттанабын. Ханнык идэни таллыҥ, киириэм дии саныыгын дуо? Кыра эрэл баар. Үөрэххэ киирбэтэххинэ туох былааннааххыный? Онно көрүллүө. Өссө көрүллүө диэн ыйытыы бэлиэтэ турабын. Хаһан дьиэ-уот тэнэн ыал буолар сөптөөх дии саныыгын? Кыратык түспэтийэ түһэн баран. Эдэр сааһы кыратык олорбохтоон баран. Устаабыта эбиппин өссө. Ханнык поэт өһөбүлүүнэ Кулаковскай өһөбүлүүбүн диэбит. Тахайабыппын быһыылаах Шураны, Алешаны, Дениһи, Мишаны плюстаабыппын тоҕо эрэ. Онно маннык ааҕыахха эрэ мааҕын аахпыккыт курдук. Бу буоллаҕына сөбүлүүр туга эбит суруйааччыта, поэта Кулаковскай Алексей Алексеевич Кулаковскай эбит. Сөп. Сөбүлүүр өҥө розовай эбит, предмет алгебра, физика, сөбүлээн истэр ырыата Еремеев уонна Семенов уонна акробатика, акробатика эбит, корейскай салаатын аһа сөбүлүүр эбит, туох ырыһып буолуом диэбит уонна үчүгэй аҕа буолуом диэбит. Национальнай культураны хаам сөбүлүүрүн доҕотторум диэбит. Сөбүлүүр бырааһынньыга Саҥа дьыл эбит. Саҥа дьылга быйыл кэлэ сылдьыбыта дии. Уонна Водолей эбит тугуна. Выпуска кэлэ сылдьыбыта. Онно кэлэ сылдьан. Итинник. Итинник суруйбут эбит. Онтон дьэ туохха киириэххэ эрэ бу Үнүгэс диэн литературнай куруһуоктаах этим. Онно дьарыктаммытта Алеша. Онно оҕо-оҕо сылдьыбыт оттон тугунан бу манныктары оҥорор этибит оҕолор бэйэлэрэ. Туохха тылга дьоҕур онтон биллибитэ. Дьоҕурдаах эбит тылга диэн хайда эрэ онно хайаабытым. Уонна тугун наһаа досконально кэпсээччи киһи холобур эн бу тугу хайа маны маны эн дьэ Хайдах тугу өйдөөтүҥ иин диэн туохтаатахха эттэххэ үчүгэй баатык кэпсээн биэрээччи барытын. Ону кини кэпсиирин истэн олоруоххун эрэ баҕарааччыбын. 11 кылааска сылдьаран билсиспиппит. Кини онус кылаас этэ. А так биһиги трудовой диэн участокка били оттуубут наар. Онно көһөн тиийэбит. Көһөн матаһыыкылынан көһөн аҕай тиийэбит уонна туохха будка ылсан бараммыт онно сатааччыбыт. Эбэтэр Алешалаах тиэргэннэригэр били балаҕан баар дии. Хаха балаҕана. Онно олорооччубут. Биир тиэргэҥҥэ. Онно бэссээппит былаайы биһиги. Онно уже олоробут, оттуубут, далырга садьааран ойуурга турааччыбыта. Ол ойуурга даларга хатыҥ элбэх буолуо. Антон кыыспыт ол хатаска олорор бириэмэбитигэр төрөөбүтэ. Ыалга олордохпутуна. Онно роддомҥа үчүгэй этэ. Масынаабыт суох буолаа дии. Масынаабыт суох. Такси, таксинан кэллэ уже. Кэлэн баран дьоннор үчүгэйдик буну хацкаҕа интүһэллэригит шари ким буолан кэлэн бараннар хацкаҕа түөс түс буолаллар онтон биһиги улаана чэ такси кэллэ диир Түргэн хатаска барабыт буоллаа дьону кэтэһэн турарбын такси. Ону үчүгэйдик таҕыстыбыт ону хатыска да түспэтибит быһылаах. Ону үчүгэйдик хатаспыт тикке баран дохпут. Наары төбүнэ. Да кыс кыспытын таһарабыт хатыска түспэтэхпит диибинэ. Ырыаны студенны дьааран айбыта. Хатыҥчаан Кыщаным диэн ырыа айбыт этэ. Ол били СВО-ҕа барыан иннинэ иккиэн били массыынанан баран истэхпитинэ ол Хатыҥчаан Кыщаным диэн ырыа тыаһаан киирэн барбыта. Хатыҥ солко сугунур сиккэр тылга охсулан сэрэнэн хаман ийэн оргуй тыскын чуҥнуубун күн күлүмүрдэ суодуттан итиргэбит мин санаабар кыра кыйчан күлүкэ кэлэн мин сөрүккүбүн Хатыҥчаан кысчаан ардыгар кыска холугун эн нарын кэрэйэ көстүүлээх Хатыҥчаан Икки оҕолоох көһөн кэлбиппит. Сашабыт оскуолаҕа үөрэнэр этэ. Байдам отой кыракый былаайы. Ол наратах дьиэбитин атыылаан бараммыт манна кэлэргэ туруммуппут. Манна манна кэлэн баран ол Хатаска айан олорбут ыалга. Антон учаастак көрдөөн, чөбөө учаастак булан, чөбөө уже ыллыҥ олорор кыракый дьиэлээх этэ, онно олороруммут дьиэбитин туттан хаалаабыппыт. Туох баар боппуруоһу барытын бэйэтэ быһаарааччы. Мин ол хайдах уот төлөнөн төлөнөрүн да билбэппин, газ хайдах төлөнөрүн да билбэт этим. Ону барбытын кэнниттэн ынырык ыарахан этэ миэхэ. Барыта бэйэбэр ыйанан хааллаҕа дии. Барытын туох баар боппуруоһу барытын бэйэтэ быһаарааччы. Мин били оҕолорбун эрэ көрөбүн былаа дии. Уонна ол дьиэ докумуона буоллун, туох барытыгар бэйэтэ сүүрэр газ киллэртэрээһиҥҥэ онно мин туохтааны барыта барытын бэйэтигэр ылынан баран үчүгэй баайдык барытын сыдьааран оннук тугу да аймаммат сыдьааран барытын кымыт буолан иһэр уонна кэпсэппит туура онно уже докумуон оҥотторбутум диэбит курдук Уонна наһаа бүтэһик хоруга буллаҕына этэҥҥэ сылдьыҥ диэн. Хаһан даҕаны этэҥҥэ сылдьыҥ диэн баһыйтан халааччыта буо. Хасын сибээскэ кэлиэм. Сибээскэ кэллэхпинэ ааҕыам, хоруйаар, наар инник эрэ диир этэ. Кэллэхпинэ ааҕыаҕым, дэлби хоруйаар хоруҥҥун диир этэ. Онтон ара этэҥҥэ сылдьыҥ диэн баран хасынар хоруйабын. Тиийбэт аны сообщениеларым. Түөрт күнү быһа уруйаатаатым. Онтон иккис күнүгэр сообщением тиийбэтин иһин ол уолаттарга таҕыстым. Алеша ханна баарый? Сибээһэ суох. Ол уолаттарга эмиэ тиийбэт была дии сибээс. Алексей оскуола кэннэ тута Саха государственнай университетыгар саха филологиятын уонна культуратын факультетыгар культурология халаатыгар үөрэххэ туттарсан киирбитэ. Онно саха народнай ырыаһыта, артыыһа Юрий Егорович Платонов мастарыскыайыгар ырыаһыт быһыытынан идэни баһылыырга үөрэнэ киирбитэ. Онно сылдьан дьэ биһиги устудьуоннуу сылдьан элбэхтэ алтыспыппыт, гастролларга сылдьыбыппыт, кини ырыаһыт, мин үҥкүүһүт быһыытынан онно биһиги ыкса чугасыһан, билсэн, доҕордоһон саҕалаабыппыт. Оттон кини ырыаһыт быһыытынан элбэх кэнсиэрдэргэ кыттара, күрэстэргэ кыттара уонна ырыа ыллааччы быһыытынан талаана күүскэ арыллыбыта. Кэлин бу саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаҕа үөрэҕин бүтэрэн баран Хотун Бүлүү Үөһээ Бүлүүтээҕи филиалга үлэҕэ киирэн, салгыы бу сонуннарга киирэн, дьэ, биһиги ыксалаһан, чугасыһан бииргэ үлэлээбиппит, тус бэйэбэр кини хайдах эрэ убайым тэҥэ буолбута. Мин үлэтин туһунан туккар биир түгэни кыратык кэпсиэм. Биһиэхэ Хотун Бүлүү филиалга кэлэн баран аан бастаан интэриэһинэй баатык Гордей Ксенофонтович репортааһын көрдөөбүтэ. Ону кини туох көрдөөбүттүн диэн ыйыталлар туох диэннэрэ. Циркабытын устубута диэбит мэнигийээннэрэ. Ол онно стендап диэни өйдөөбүт эбиккини араан били биһиэхэ Гордей Ксенофонтович стендабы дьолоон баһылаан хаалаабыт киһи этэ. Хаамаайдаан, тутаайдаан. Дьол репортааһын булбута. Уонна маннык хаҥараллар эбит диэн баран дьэ туох баар хонуннарын барытын стендаптан хаалар этэ. Дьэ ол кини кини илиитэ хамсаан итинэн крылечко сүүрэрэ диэн ити охтон түһэрэ диэн били уһаана барыта маннык боруоба ол боруоба аппытыттан иһин иҥнэр охтон иһин элбэх буолааччыбыт. Тутуохтарыгар дылы аттыгар турар эргэ амбулатория ыарыһах бырааска көрдөрөр эрэ кыахтааҕа. Онтон стационарнай эрэсиимнээх ыарыһахтары ыаллыы сытар Ороһутааҕы балыыһаҕа илдьэн эмтэтэллэрэ. Ол барыта бэҕэһээ этэ. Онтон бүгүн саҥа балыыһаҕа биэс медицинскэй персонал хостоох икки ыарыһахтар сытар палаталаах, кухнялаах, сынньалаҥ саалалаах уонна сылаас туалетыгар тиийэ хааччылынна. Стан үллүү киирэн баран хаҥа кэлбит киһи быһыытынан көрөн-истэн, хадьа үллүйбүтүн көрөн-истэн баран корреспонденынан үлэлээбитэ. Онтон кини тыл үөрэхтээх буолан түргэнник ылыммыта уонна киниэхэ сөптөөх үлэ буоларын өйдөөн ис дууһатыттан үлэлии буолбута. Корреспондент быһыытынан үлэлииригэр оттон тылын-өһүн бастакы эрэ кэмнэригэр ол маннык хайдах ханнабыт, маннык хайдах иһитиннэрибит, көрдөрөбүт диэн ыйыталаһарыта, онтон була бүтэһигэр уже аҕыйах кэм иһинэн бэйэтэ маннык гыныха, оннук гыныха диэн устар буолбута. Ата ити тэн уһуннук үлэлээбэтэ бастакы кэмнэргэ. Үлэлээн истааны армияҕа ыҥырбыттара. Уже ол кэмигэр кини бэлэм корреспондент быһыытынан да бэлэм буолбута уонна ведущайынан холоннорго биһиэхэ бэйэбитигэр тахсар этэ. Ол кэмнэргэ биһи студиябыт элбэх этибит. Уонна манна улуус администрацията үбүлүүр буолан олохтоох телевидение эмиэ көстөр буолааччы. Онно сонуннары, репортажтары, биэриилэри таһарааччыбыт. Онно эмиэ ведущайдааччы. Онтон армия улууспалыы барбыта. Ити 2000 сыллаахха быһыылаата. Онтон биир улууспалаан кэлэн баран кэлбитин кэннэ эмиэ биһи как раз они миэстэ баар этэ. Эмиэ ол иһин төттөрү ыҥыраммыт ыҥырбыппыта үөрүүнэн кэлбитэ. Дьэ кэлэн үлэлээн испитэ. Сотору буолаат эмиэ НБК-ҕа ыҥырбыттара. Биһи уже били бастакы да кэмигэр үлэлиир эрдэҕинэ инньэ дии саныыр этибит уолбут иһин үрдүк үөһэ ыҥырыахтар диэммит атын сэрэйэр этибит. Онтон ити НБК-да тиийбитэ кэннэ көрдөхпүтүнэ уолбут уже сайдан иһэрэ биллэр, көстөн иһэр этэ. Аны били сааста сааһа да биллэн истэҕин аайы да иһин киһи эмиэ өйө-санаата уларыйар былаат. Аны кини Андык ыйыталаһар боппуруос, биэрэр боппуруостара эҥин барыта өрөһүптээхтэр дии саныыбын. Наадалаахтары ыйыталаһар. Кини төһө даҕаны маннык корреспонденниҥ өскөтүн бэйэтэ Төһө да билбитин иһин кини була били дьоҥҥо үлэлиир буоллаада, дьоҥҥо иһитиннэриэхтээх буоллаада. Ону мин билэбин, онно ол иһин ону ыйыппаппын диэбэккэ, онно ыйыталаһан, өскөтүн билбэтин да билбэт курдук ыйыталаһан киһини били кэпсэтэр киһитин кытары түргэнник тыл булан туохтуур киһитин арыйар маннык. Хорох киһиҥ киһи барыта маннык кэпсээннээх аҥалаах иһин баа буолбатах. Хорох киһиҥ маннык кыбыста арыйан ороор туохтуур. Биллэрин даҕаны долгуйан хаалан хаҥарбат буолан кэпсээбэт буолар ону булан кини ол тугун булан ыйыталаһан уруон сөптөөх боппуруостары биэрэн киһитин арыйан дьэ үчүгэй кэпсэтиилэри сэһэргэһиилэри таһаарар буолааччы. Онно уже манна да оннук үлэлээбитим. Оттон МБК тиийэн баран дөссө киэҥ сиргэ тиийэн дөссө дьону кытта элбэх киһини кытта алтыһан көрсөн билсэн дөссө хайдан испитэ. Ото Алешаны бастаан били Үөһээ Бүлүүгэ филиалга үлэлиир даҕаны, НВК филиалыгар үлэлиир даҕаны көрбүтүм. Онно оттон буолла хадда эрэ бэйэтэ ураты уонна хадда эрэ үчүгэй сюжеттары ыытар этэ. Бэйэтэ устар, өссө бэйэтэ монтажтыыр. Ону устан ыыттаҕына олох кини сюжеттэрин били сонуннарга үлэлии сылдьар буоламмын шеф-редактор дэтим, оннуттан ыытааччы этим буоллаҕа дии. Ол иһин кини сюжеттэр оҥорбут сюжеттэрин олох үөрэ-көтө ылааччыбыт. Кинини буоллаҕына сытыы темалары таарыйааччы, оннуттан үчүгэй стендаттардаах иҥин буолааччы. Кубаларга уонча харды чугаһааһын кэдэх көстүү. Ол курдук бүгүн биһиги устар бөлөхпүнэн Үөһээ Бүлүү улууһун Харбалаан нэһилиэгэр бэһис хонуктарын хонуктаан сытар кубаларга түбэстибит. Стендап диэн кадрга көстөр көстөн туран үчүгэйдик кэпсээччи, санаатын сайа этэргэ этэр уол этэ. Онтон манна ол иһин таба көрөммүт Нина Прокопьевна Харитонова халайар этэ сонуннары онно кинилиин таба көрөммүт буол ыҥырыахха диэн ыҥырбыппытыгар хата тута сөбүлэһэн үлэлии кэлбитэ. Ол да уонна уол да хуоҕун кэриэтэ буолла да. Кини кэлэр уонна мин курдук эмиэ нэдиэлэ түмүктэрин таһаарар буолар буоллаҕа дии. Онно эмиэ оттон кыһаллан туран, уонна бэйэтэ наһаа фитнестээх, уонна оттон туох баар били үлэтигэр кыһаллан туран үлэлиирэ көстөр, киһи хараар быраҕаллар, уонна оттон ону эмиэ көрөөччүлэр эмиэ биллэн турар, билэллэр, көрөллөр, истэллэр буоллаҕа дии. Эрэдээйдэ үөҕэ аһасыар да буолна эрдэттэн кэлэн үлэлиир, эфирин бартын хомуйар. Туох баарын барытын бэйэтэ бэрэбиэркэлиир, титрдарын суруйар, туохтарын барытын оҥорор, аны таҥан таһаарар, наада буоллаҕына монтажтыыр, быһар, отор дии. Онтон бэйэтин холобурунан элбэх көлүөнэ бу сонуннарга үлэлиир суруналыыстары үөрэппит буолуохтаах. Биһи да кини холобуругар үөрэннэхпит дии. Киниттэн элбэххэ үөрэммиппит чахчы ол баар үлэҕэ бэриниилээх Тэн эппиэтинэстээх сыһыаннаһыы, материалы хайдах оҥоруу, аналитика да өттүгэр буоллун, холобура, сөптөөх источниктары кытары үлэлээһиҥҥэ даҕаны буоллун да, мин холобура тус бэйэм киниттэн үөрэммитим. Люшаҕа буллаҕына, били күнтэн күн биэриитэ баар этэ, ыытааччыны таһынан, ол иһин киниэхэ биир материал оҥорон биэрэр этибит. Онно буллаҕына мин киниэхэ чаҕаста да оҥоро сылдьыбытым. Онно кини буллаҕына, үчүгэй маннык көмөлөһөр эйиэхэ сөп. Холобура тема биэрэр, эдэттэн били былаандыр булаа уонна ким ханнык теманы ылыан сөбүн, ким ханнык кыһалҕаҕа быһаарсан сөбүн диэн эрдэттэн маннык көрөр уонна эйиэхэ кэлэн үчүгэй баайдык, сэмэй баайдык Оксана бу нэдиэлэҕэ бу теманы кэҥэтэн оҥороҕун диирсэ. Онон холобура этэн баран баран хаалбат. Үчүгэйдик маннык сүбэлиир. Бу киһиттэн интервьюлуоххун сөп, кыһалҕаны маннык туруоруоххун сөп, текстин холобура мантан хаалыаххын сөп, маннык материал баар этэ, маннык хасыһыаххын сөп диэн үчүгэйдик барытын маннык былааннаан уонна сүбэлээн биэрэр этэ. Онтукатын сөбүлүүр мин. Сэмэй майгылаах дьоннорго киирсэр кини сөп. Холобура, барытын кэпсии ыһа-тоҕо улахан баайдык хаҥара иҥэрэ сылдьыбат. Холобура, тугу эрэ ыйыттаххына дуу, дьээбэлээтэххинэ даҕаны кини хандар маннык кыра кыратык мүчүгэр гынар этэ. Индия кутахалара шебайтык кылгас кылгастык. Уна, между прочим, кини хандар жабилах павлача. Эбэһээт киһини маннык жабилаан ааһар, күллэрин ааһар, ханааҕын маннык настроениеҕын көтөҕөр, дьэнэрэ диэн дии. Алеша Семенов диэн ыйыттахтарына мин аан бастакынан Үөһээ Бүлүү профессионал. суруналыыс, сонуннар уонна дьиҥнээх саха эркиитэ диэн өйдөбүл кэлэр. Дьиҥнээхтии бу дьиҥинэ үлэлэригэр олох кини олох түргэн, тарҕан, олох ынырык динамичнай федераллар курдук ыныргастык олох материаллар оҥорор этэ. Ол эрээри кадр кэннигэр кини били редакция иһинээҕи олохпутугар олох наа сэмэй этэ. Элбэх саҥата-иҥэтэ суох, биирдэ иккитэ ол эрээри маннык наһаа боччумнаах баай этиилэри холура оҥорооччу, сүбэлэри биэрээччи, хайаан да сахалыы холура эфир кэнниттэн үлэлэрбитин ырытыһааччыбыт, онно кини били бэйэтэ маннык экспертнэй санаатын этээччи, холура олох үчүгэй буолбут эбитэр булана лаппа үчүгэй этиини суруйбуккун ини биир тылынан инник этэн кэбиһээччи. Наһаа астык наһаа үчүгэй кэмнэр этэ. Шеф-редактор быһыытынан бу күнтэн күнүн хас эмэ сыл быһа хас эмэ сыл тухарытын бэйэтэ иилээн-саҕалаан олох бу бэйэтин илиитигэр ылан таһааран кэллэҕэ дии. Хара бу туохха анал байыаннай дьайыыга барыар диири. Оны кини күнтэн күн биэритин олох атын тыыннаабыта, олох атын ураты эйгэлээбитэ. Бу инники тахха турбут күнтэн күн биэриилэртэн олох атыны, олох саҥаны оҥорон таһаарбыта дии. Ол онон эмиэ биир үксүн бу биэрии рейтиндэммитэ. Оннуттан биир сыл кини саамай биһиги компаниябыт рейтиннээх биэриитинэн дэлэҕэ даҕаны ааттаныа да бу Алеша барта кыһамньыта кини булугас-талыгас өйүнэн, сатабылынан уонна баҕатынан оҥоһуллубут биэрии уллаачы. Онуттан этиэх маарабын кини ити стилигэр суруйар холобура тылбаастаата даҕаны киэнэ хантар атын баай болар этэ мин кини тылбааһын көрдөхпүнэ хантар өйдөөччүм суох хата хантар тылбаастаабытый дьүрү маннык кэнниттэн инниттэн маннык таҥнары тутан хуруйан кээспитин буолааччы һэ ону Мені барта бравла була Онон көннөрөбүн индиэн. Онтон кини бэйэтэ аахтаҕына, студияҕа киирэн аахтаҕына, дьоҥҥо кэпсээтэҕинэ, интонациятын туран кэбистэҕинэ, наһаа өйдөнөр аны туран. Хатах кинини хатыырый диэмин наһаа соһуйааччыбын. Акация бэйэтин тугу буочара эбит оннук. Аха. Онуттан кини телевидениеҕа ананан маннык кэлбит киһи диэн холобура кини ханалыахха сөп. Холобура ол этэргэ дылы били суруйарын таһынан кини холобура хаҥаран иҥэрин киирэн бардаҕына уонна студияҕа олордоҕуна уже хадар атын баай буолан хаалар этэ. Ол эйгэҕэ киирэн хаалар. Уонна ынырыктык маннык баһылыы көһүлүү тутан холобура киһи көрөн баран маннык араарын кэспэккин диэн диэбит курдук шөбайтык ыытар буолааччы. Мин онтукатын хаа сөбүлээччибин. Аха, онуттан оҥорор сюжеттара даҕаны, передачалара даҕаны кимиэхэ да майгыннаабат. Кини олох барытын маннык ымпыгар-чымпыгар тиийэ оҥорор, холтуралаабат холобура. Буолун хаалын диэн хаһан да оҥорбот. Хайаан даҕаны барытын былааннаан, чөй баайтык аттаран, олох маннык этэргэ дылы толору ситэри оҥоһуллубут материалы хаһан баҕар таһаарар. Кини ураты стиллээх суруналыыс диэҥҥэ киллэриэххэ сөп. Тоҕо диэтэр, били этэргэ диэри туохтуурата, туһаана барыта атын-атын сиргэ туран хаалбыт буолуон сөп, быраабыланан буолбакка. Аны мин бастаан көннөрөр этим. Эп ону кыыһырар, ото сөбүлээбэт. Ээ, дьэ, текстим уларыйан хаалбыт игин диэн курдук. Аны ол ата кини бэйэтэ маннык суруйарын бэйэтэ хайдах били информацияны ылынарын уонна көрөөччүгэ хайдах тиэрдиэн баҕарарын бэйэтэ олус үчүгүйдүк хатыыр. Кинини хадда эрэ үчүгэй баайдык сатанан, өйдөнөн хаалар. Көрөөччүлэр да кинини бу информацияны биэрэрин онтон даҕаны сөбүлээбит буолуохтаахтар. Тоҕо диэтэр кини бэйэтэ ураты истииллээх, ураты буочардаах суруналыыс. Ону тоһутан кэбиһэр, алдьатан кэбиһэр, уларытар, редакциялаан кэбиһэр хайдаара хатаммат эбит. Мин уопсайынан ти ыытааччыларга сыһыаҥҥа киниттэн үөрэммит эбиппин. Ол эбэтэр бу кини бэйэтин тылын уларыппакка хатаан диэн. Чэ улахан сыыһата суох буоллаҕына хайдах суруллубутунан бардын диэн. Киһи бэйэтин текстин бэйэтэ эрэ ааҕар тиэрдэр диэн диэн темаҕа этэбин сөп аата. Ол да кини төһө даҕаны бу туох ол сыыһа халты курдук арай хоруйбут курдук биһи көрдөхпүтүнэ оннук да буоллар бу студияҕа киирэн баран кини били Сашенька этэрин курдук Сашенька этэрин эрэ курдук диэн буолуо да уопсайынан даҕаны кини атын буолан хаалар дии. Студияҕа букатын атын Алексей Семенов киирэр. Уонна ол информациятын биэриитэ, бу сюжеттарын да оҥоруута, интервьютун да ылыыта, уустан студияҕа үлэтэ, барыта тобу компьютертан саҕалаан, ол текстэн саҕалаан, кэпсэтииттэн саҕалаан барыта бэйэтин ньыматынан, бэйэтин буочарынан уурбут-туппут курдук барытын тахсан кэлэр этэ. Ол оннук кини бэйэтэ наһаа дьикти уратылаах. Чахчы оннук этэ. Кини буллаана холугур үөрэҕэ культуролог буллаҕа дии. Ол гынан баран бу журналистикаҕа ынырыктык бэйэтэ дьаныһан туран көрөн журналистар бу атын телеканалларга хайдах үлэлииллэрин көрөн туран чинчийэн үөрэтэн бэйэтэ үлэлиир этэ. Кинини була биһиги стендап хаамай сатыыр үлэһитэ диир этибит. Тоҕо диэтэххэ бу кадрга микрофонун кэпсиир журналистар улахан үөрэҕи инааһаннар таххаллар буллаҕа дии. Онто кини буллааны бэйэтэ ол стендаптарын бардын чочуйар этэ. Араас омук спортсменнара аан маҥнайгынан бу терминалынан ааһыахтара. Болҕойуҥ 30 сыл анараа түнээҕи кэм. Онон хас биирдии киһи сытан олорон хаалбакка олохтоох дьаһалтаҕа сылдьан ыйыталаһан, дьиэлэниэн баҕарарын туһунан биллэриэхтээҕэ уонна сайаапка түһэрэрэ ирдэнэр. Биир наһаа чаҕылхай түгэни өйдүүбүн, кини буллаана архив туһунан материал оҥорбута. Ол архивка оҥороругар кини маҥнай бу бэйэтин көстөр дьүһүнүнэн эдэр таххан баран бу архив суолтатын туһунан кэпсээри гримнанан бу кыдьаҕас киһи курдук бытыктанан таймаланан баттаҕын күкээркэтэн таххыбытыгар бу материал ынырык толору буолбута. Ол иһин кини үлэтигэр туох бар аудиовизуальнай, музыкальнай уонна көстөр кадрдар барытын олох ынырыктык талан үлэлиир этэ. Кини бэйэтэ хатаан үчүгэйдик устар этэ, монтажтыыр этэ уонна ыллыыр-туойар буолан музыканы кытта эмиэ олох ынырык үчүгэйдик үлэлиир этэ. Ити кини киһи быһыытынан хайдах этэй диэн этэҕиний холуоруччу тур. Алеша киһи быһыытынан үрдээх эр киһи буолаа дии. Дьиҥнээх эр киһи, били олох мужской началалаах диэбиккэ дылы мужской началалаах эр киһили өйдөөх-санаалаах. Онна ол эрэн өһүрдээх кэрэни кэрэхсиир, хайдах эрэ бэйэтэ маннык ис-иһиттэн кэрэ киһи. Уонна уйан киһи диэххэ сөп. Уйан. Бир онтута биллэр этэ, чугастык алтыстахха. Онтон холобура эр киһи диэтэхэ хайдах киһиэхэ маннык образ кэлэр дии элбэх аҥата иҥэтэ оһох эппитин барытын толорор эппит тылыгар турар санаабытын ситиһэр диэн Үлэни таһынан оттон доҕордоһор этибит. Аҕыйах маннык буоламмыт. Та сахалыы редакция диэн. Бэйэбит да чөкө аҕыйах этибит. Онно кэмиттэн кэмигэр көрсөн, чөтүк доҕордоһор этибит буолла дии. Киһи быһыытынан Кини киһи быһыытынан уопсайынан киэҥ көҕүстээх, олус холку, добрый диэн үтүө санаалаах диэн буолла дии. Хаһан да дуохтан дэҥнэн турбат. Холобура мин кинитэ хаһан даҕаны аккаастанар диэни истибэтэҕим. Онуттан кини эр киһилиэх эрдэр маннык туох диэххэ аҕыйах тыллаах, ол эрээри били тугун дьыалатынан көрдөрөр дакаастыыр диэн буолар буллаҕа дии. Алеша саха били сонуннарыгар нааччы маннык тугу биэрээччи эр киһи тыынын биэрээччи. Журналистикаҕа хаһан баҕарар эр киһи илиитэ атаҕа тиийбэт. Кадрга үлэлиир талаана олох уһулуччу. Хайдах итинник талаан бэриллибитэ тулар мин киһи хайыыр. Ити аһаҕас холобура бу камеран холбонно, эн бу тэрээһиҥҥэ сылдьаҕын, уонна ыллын бу өйгүттэн ылан бу кэпсээтин ити олох улахан талаан. Өйгүттэн кэпсиирин кадрга. Ону эн сонуннар хааччахтаахтар үс мүнүүтэттэн тахха уохтаах сюжет. Ол иһигэр эн да кэпсээ. Икки мүнүүтэ иһигэр, биир мүнүүтэ иһигэр. Олох ылан биир да тылы хатылаабакка, сөпкө туттан, этии тутулун ыспакка, бу олох дьиҥнээх профессионал эрэнник гынар диэн ыбын. Ити. Оттон үөрэҕэ даҕаны көмөлөстөҕө дии тыл үөрэхтээх култуура салаатыгар ини үөрэннэҕэ дии Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка. Ону ааһан туран син биир киһиэхэ баар буоллаҕа дии. Баар. Кини айдарыылаах маннык баардаах суруналыыс этэ дии саныыбын. Доҕоттор ортотуларыгар кини туохтаах этэ. Куруутун куолаһынан саҥарааччы. Олох маннык суругунан суруйааччыта суох. Ону тоҕо куолаһынан саҥарарый диэн билигин толкуйдаан көрдөххө, наһаа толору буолааччы. Кини тириэрдэр били эйигин кытта кэпсэтэр туга. Диалога диэххэ дии. Ол иһин буллаана куолаһынан ол били бэйэтин тугун иһитиннэриитин ыытарыгар наһаа элбэҕи наһаа үчүгэйдик аҥарбыт. Наһаа үчүгэй манна кукуу баайы куоластаах буолааччы. Усена Алеша коллективка буоллаана наһаа биир сүрүн миэстэни ылара буолуо. Кини ханнык даҕаны тэрээһиннэргэ көтүппэт этэ ханнык да тэрээһини. Бу профком тэрээһиннэрэ да буоллун, редакция иһигэр да ыытыллар тэрээһиннэр буоллуннар бардыгар Алеша тоох таххабаттар этэ. Мэлдьи кини ырыаллааччы, ырыаларын репертуарын уларыта сылдьааччы, наһаа үчүгэйдик ыллыыр этэ. Кыргыттар хайаан даҕаны бу Алеша ыллыыр диэннэр күүтэллэр этэ бырааһынньыгы. Оннук истиҥник уонна ырыаны ис дууһатыттан толорор этэ. Бэйэтэ наһаа фитнестээх, оннуттан туох баар били үлэтигэр кыһаллан туран үлэлиирэ көстөр, киһи хараар быраҕаллар, оннуттан ону эмиэ көрөөччүлэр эмиэ биллэн турар, билэллэр, көрөллөр, истэллэр буоллаҕа. Оттон уонна биир туга диэн кини талаана диэн наһаа үчүгэйдик ыллыыр. Ону эмиэ таба көрөммүн холобур биһиги бу Саха көрдөрүүтүн компаниятыгар эр дьон ансаамбыла баар этэ. Онно дьэ ыҥыраммыт хата уолбут туттата сөбүлэһэн тенор куолаһы куоласка киирэн бастакы куоласка киирэн шүй баайдык дьэ ыллаан туойан гастролларга сылдьан онуттан элбэх дэриэбинэни кэрийбиппит Бүлүү бөлөҕөр ойуннарынан онон маны сылдьыппыт аҕай онуттан Леди Дождятын коронкатын ыллаатаҕын оттон этэргэ дылы көрөөччүлэр онно мустубут саалаҕа мустубут көрөөччүлэр олох үөрэ-көтө таһыналлар. Кэлин хаамай бүтэһигин ити интервью ырыттаҕына Тыгын Дархантан таххан истээ көрсүбүтүм. Интервью ылан иһэбин диэбитэ. Онно көрсөн баран хайдаа эрэ тугу эрэ этиэн баҕарар курдук. Ону өлө дьонноро ыксатаннар илдьэ барбыттар. Кыратык кэпсэппиппит. Чөдүлэлии дьон наһаа үчүгэй коллективка киирдим диэбитэ. Чэ кытаат олох коллективка тиэпкин кытта дьэ бэйэтэ да коллективка киирдим диэ баҕайы. Олох туох буолааччы душа компания курдук буолааччы ырыаһыта диэн онно туохха барда дьоҕурдаах онно спорка хайыһатаабыт ээ оскуола спортивная школа үөһэ билэ киирин үөрдэ сылдьыбыта кыратык онто сөбүлээбэккэ таххан төптөрү кэлбитэ легкая атлетика эбитэ дуу буолуон сөп этэ кини үүрээччи онон баран тоҕор онно ортого өссө дьонно бара сылдьыбыта Онон мин түргэн бааччы кэлбитэ. Ону үөрдүм мин хата Леша кэллэ диэн. Хайда эрэ баара кутэ. Куруук таскар баар курдук. Онтон туоххан кырдьаҕастарга туох сыһыаннаах оччолорго да мин хаастаах буоллаҕына банкет кэнниттэн чүүккэ бардыбыт маевкалыы. Эппитэ Маапа дайбын наһаалыйдым. Мин дьиэҕэ дьэбин дуо диэтим. Онно сарсыарданнан оҕуох мин барбаппын эһитинэ хаалан барбаппын диэтим. Дуо диэбитэ. Оннук кыһамньылаах буолааччы. Илдьэн аҕалан биэр. Биһи үчүгэй батыһы диэхпит ээн тоҕо долгуйааны мин илдьэн биэриэм диэйин диэҕэр диэбитэ. Барбаппын. Аты кэники бэскит хайдах эти тутун фурьер Оттон биһи туохтаахпыт да ватсаптаахпыт группа кылааска. Онно выпуск диэн баар, оҕолор кытта билсэбит куруук. Түлүпүөҥҥэ өссө хаартыскалара эҥин баар буолуохтаах. Но бардым мин сыллаҕа дьэбин дьиэтин наһаа сойбутум. Тоҕо барда диэх курдук санаабытым бастаан. Онтон ити кэлин туох эрэ мин ханаалаах буолан бардааччы, улахан киһи буоллааччы. Онно оҕолорго өтөн кэллим, таҕыстым, баарбын диэн куруук сибээскэ баар буолааччы. Онтон сүтэн хаалла. Ону мин эрэнэр этим. Чэһэрииди сотору бүтэрэ булуобаҕар хайдааммыт гынан тулуйан кэлэр ини диэх курдук саныыр этим. Истэн бараммын вообще суох. Хайда итинник ыйааҕа булаахтым. Хайдах гына. Тын антах ыртаан хибэскэ элбэхти бар этин булла дии. Хибэскэ ха элбэхтэ, онуттан бу ыам ыйын 14 күнүгэр хох буолбут диэн дии тугунан. Аха онно ыам ыйын 13 күнүгэр хоруйа сылдьыбыта миэхэ. Ону мин телеграммы көрбөххөбүн WhatsApp-тан сообщение туппутум киниттэн. Ону бэт WhatsApp это холура социальный ситим кини биир социальный ситимҥэ холура наар хуруйсар эбит буоллахпытына кини атын социальный ситимҥэ хуруйбут этэ онно анараа туохун көр диэбит этэ элбэх тылы туруйбатах этэ онно онно ыксаабыт диэмин хэрэйбитим Кыһын кэлэ дьонтон көрсүһүүгэ буоллаҕына хаҥа дьыл хаҕана этэ дии биһи бары хаҥа дьыллааҕы хөпсүлгэҥҥэ дьабыт иин онно хаҥа дьыл иннинэ ровно отутус чыыла киэһэтигэр биһиэхэ үчүгэй бааты группаҕа сухой сообщение ыыппыт ол кэмҥэ хайдара атыннык иһиллибит буоллаҕына Леша оһох буолбутун кэннэ ону иһистэххэ олох атыннык киһи ылынар эбит ону кини кэс тылын эппит курдук эбит дии тиҥҥэ буолуун холку буолуҥ, дууһаҕытынан ыраас буолун, оччоҕо барыта табыллан иһиэҕэ диэн дии. Уонна онно эрэ кини этэн аһарбыта буолуо, эргиллимиэхпин сөп эбит диэн санаа күлүм гыммытын үллэстибитэ быһыылаах дии. Ону билигин санаатахха То билбэппин гынан баран били хара чопчу сабыта тутан итинник ханаан киэр кыйдаа тоҕо итинник диигиний диэн диэбиппит. Мин мөхпүтүм. Кини боростуой киһи буолбатах буолбатах диэн оттон төрүкү даҕаны биллэр этэ буолла дии бэйэтин энергетикатынан даҕаны холобура ону билээччибит дии. Онуттан уһуох буолбутун кэнниттэн хайдах эрэ барыта уурбут-туппут уонна анам оттон хайаабыт курдук табыллан испит дии. Саха телевидениетын уонна сонуннар редакциятын дьолугар Алексей Семенов кэлэн, үлэлээн, айан, тутан, бэйэтин суолун хаалларан барда дии саныыбын. Кустуу барбат буоллум, үлэм ыыппат быйыл диэбитэ биһиэхэ. Онтон биһиги кэлэн байсыйбыт. Устан кэлэн баран. Ити ону эппэтэҕэ. Бэйэтэ били ыалын туруоруммут буоллаҕына эмиэ оҥорор. Биһиэхэ тугу да эппэккэ кэлин билбиппит, олох да кимиэхэ да эппэккэ баран ылбыт этэ. Оҕолор главное этэҥҥэ сылдьан, наҕыллык сылдьан туохха да ыксааман бит курдук маннык сообщениялары ыыппыт эбит баһанаатаххына дии. Таһынаатын түһэримэн, үчүгэйдик эйдэмнээхтик олорун диэн курдук хадара эбит сөп. Тыкки хадарым биир итэҕэйбэт, мин кини холобура билигин даҕаны холобура итэҕэйбэппин. Биир антаханнар ыраахыдьар диэханыыбын. Ол кини били буойун туга баҕар уһуктун эбитэ дуу. Чэ, туора турбакка, уопсанан бэйэтин баҕатынан манна хайаатар да баран мин кыттыстахпына, бэйэбинэн баран көрдөхпүнэ, биллэхпинэ сатаныыһы диэн хадара чоннук ханааттан ити барбыт буолуон сөп. Эр киһи буоларынан бу ийэ дойдутун көмүскүү бэйэтин өйүнэн-санаатынан толкуйданан, ыраҥаланан баран ити бардаҕач. Бэйэбит да билбэппитинэн кимиэхэ да эппэккэ аата ити баттаһан оборона министерствотын кытта договор баттаһан ити анал байыаннай дьайыыга баран Онута кини онно тиийэн ини туохтан даҕаны чаҕыйбакка, олох барытыгар инники күөҥҥэ Уопсайынан да кини онно даҕаны сылдьан олох хардыыны кэннигэр оҥорбокко сылдьыбыт буолуохтаах Мин олох оннук аналаахпын мин. Анал байыаннай дьайыыга барыан иннинэ бүтэһигин күнтэн күн биэриитин таһааран баран миигин кытта көрсүбүтэ. Мин онно ровно сменам этэ. Онно хайдах эрэ били кистээн баран эрэр буллаа дии. Ол иһин буллаана хайдар маннык туох диэбитэ. Эмиэ алҕаан баран тахан барбыта. Ону кустаан баран, отто хынньанан баран, оппускалаан баран кэлиэм буллаа дии диэбитим. Наһаа соһуйбутум, ол иһин инник эппиэттээбитим киниэхэ. Ону кэлбэтин билэн оттон инник бүтэһигин алҕаан таххан барбыт баалаах. Бу билигин мин остуолбар Алексей Семенов уоттаах хонууга илдьэ сылдьыбыт ноутбуга сытар. Кини олохтон барбытын кэннэ бойобуой доҕотторо булан ыыттылар. Бу манна биһиги Алексей бэйэтэ устубут аҕыйах да буоллар материалларын көрөбүт. Киһи куйахаты күүрүөх, дьиксиниэх хартыыналара олус элбэхтэр. Ону таһынан бииргэ сылдьар бойобуой доҕотторун устубута, онно буола турар быһыыны-майгыны, дойдуларын туһугар тыынарын толук уурбут уолаттары тиэйии-таһыы үлэтин бу маны барытын Алексей устан видеокамера хараҕар хатаабыт эбит. Уонна билигин бу устубут кадрдарыттан быһа тардан көрдөрөбүт. Полигонтан газгет. Что там подписано? Со мной кто-то поедет. Пособерю. А где лодка была? Я правильно приехал? Да, правильно, правильно, ты не доехал еще. Биги биирдэлэхпит баҕатын өттүнэн манна хантарак баттаһан кэлэн сулуспалыы сылдьар. Инне гынан киниэхэ биһиги үлэспит баҕатын толороммут, бу көрдөрөр хампаанньа биирдэлээхтэрэ буоламмыт гуманитарнай көмө быһыытынан бу аҕаллыбыт, ону илдьэ уонна биирдэлээхпитин биирдэлээхпитин көрсөөрүбүт үөрэ-көтө долгуйа баран иһэбит, дьэбилиҥ тиэммит кини сулуспалыы сылдьар сириттэн тахсан биэриэхтээх уонна биһигини кытта көрсүөхтээх. Да? Программная служба компьютера. Сетка да? Сетка. Быдер, блин, Маны көрөр, маны выбор бөгөлөк эти де. Ол иһин ити хамы көрө оҕус размердаахтарын дип. А, выйдет. А, выйдет. Бу Маннык обутта. Тотун бастан туран мен бу биир идэлээхтэрбэр, бииргэ үлэлиир коллегаларбар махтаныам этэ улаханнык. Тоҕо диэтэххэ, миигин манна ато умнубакка ханааннар, бары түмсэннэр, хороҕор хаччыннан да буоллун, дьоммор көмөлөһөннөр. Уонна бу анал байыаннай дьайыы буола турар сиргэ миэхэ манна туох наадатын ыйыппыттара. Оттон төһө кыалларынан хаамай наадалаах үллэспитим. Оттон бу аҕалан биэрдигит, онон махтанабын. Онон тугусанан манна мин миэхэ тугусан хахалар алдьахан көмөлөһөллөр, үрдээн көмөлөһөллөр эбит. Мин атын регионнартан тус бэйэм хоччо улахан наһаа көрө иликпин гына үксүн хахалар маннык уоттарын кэлэн көрсөллөр, өйүүллэр, туох кылларынан, төһө кылларынан бартын туох акаастыылларын барытын аҕалан биэрэллэр. Онто олус үчүгэйбит. Бу холобура бу турар массыына Хаха эртэн кэлбитэ, Ил Дархан ыыппыта уонна бу биһиги ротабытыгар кэлбитэ. Туох сыллаах ыыптахтар бэйэҥ? Атын мин дьиҥинэ элбэх ону мин арааһа дойдуга тиийдэхпинэ этэрим буолуо иһиним. Атын үлээн ахтаҕын да? Оттон манна мин НВК-ттан мин эрэ баарбын биллэн турар НВК диэн позывнойдаахпын. Сорохтор элбэх киһи короче туох билэн мин мин очкалаан сылдьабын көрүөрүн аабыт көстүүмнээх сылдьабын көрүөрүн аалаттар билбэттэр. Ну ханнары көрбүтүм ээ дииллэрин. Оттон аа эппэппин оттон хим биичэ НВК диэн били позывнойдаах буллаам олин ыраазы билээһэллэр. Ээ, онно көбүтүм быттыынилэ. Ну уоттар хайыатылар, биитин устан таһаарыахха инни хатыыллар хайылар. Дойдуларыгар көстөхтөр маалар, короче, дьоннор эргелери көрөллөрүн иин курдук. Онтон иһин бу хакастаан интернет инилар дуу, төһө оттон уоттар кытта таатыппыт. Хаамай кутталлаах дрон. Манна. Э манна дроҥҥа көһүннүм да бүттэ. Манна местаҕын биллилэр да бүттэ. Прилеттар, оннуктар, манныктар. Типа ПВО үлэлэт. Бу чугас деревняларга ПВОлар үлэлииллэр үчүгэй ону. Көттүлэр да хаан иһэн. Реакциялар үчүгэй Алексей буоллаан через месяц кэлбитэ биһиэхэ. Ну, билбэт буоллаам, билбэх Били слаживание курдук барар. Ну, типа, туох, били, жит-быт оҥостоҕун бэҕэр, короче, там, блиндаж хаһарайын, короче, бэйэн төһө уют, уют оҥороҕун чужих сидит, короче. Алеша то это, били, үлэһит страшно үлэһит киһи, короче. Не как корреспондента, а как, били, разведчика, короче. Ханаата ардык Онно били киһини бээтигэр тардар. Ну, лидер диэххэ дуу. Кини биһэ инженеринэн ырыппыта. Тугунан били, ну, эстер тугу оҥорор, короче, дроннарга. Ну, оҥорор үчүгэй, уверенно оҥорор. Допустим, уолтар кэпсииллэринэн аһыы олорорун били уопсай туохха за столом. Короче, там биир сыыһа хамнаныы уже сыыһа маннык тарбах хамнааһын айын буолла даҕаны уже Конечно. Онно уолаттарбыт кэпсииллэринэ то вообще уверенно хайыр этилэр, кини аттыгар сылдьар этилэр. Ну, потому что билэллэр бу били. Ача иһин лидер качестволар биллэр эбит да? Ага, биллэр. Он физически да крепкий. Допустим, биһи кэлэрбитигэр хаспытый бары улахан баулаттар холобур быйан тиийэн дьонно билигин где-то 90 килограмм дии онно тиийэн 75 им буолан короче ну яһанан түһэр и барта көстөн кэлэр короче ну ничего не скрыть диэххэ дьоннор кэпсииллэринэн пулялаан кытта ну постоянно маннык убайдыы быраак курдук этилэр и этот ну, задание бары бииргэ сылдьаллар. Жит-быт эмиэ там, допустим, заданиеҕа бараллар. Онтон биир хаалбыт биир, допустим, кинилэр онно кэлэллэр хынньанайын диэн. Ну, вообще туоххайдылы бу өстөөхтөрүн олор олороллор бу чугас соҕус. А так кини разведчик был, он уже элитный боец был. Разведка мэнэ баттар. ВК ханналары. Оннук этэ короче. ВК кэлбити, а, бараамын. Тиийэн кэлэ. Чэ боевой, боевой товарыстар иккардыларыгар кини лидер диэк хаһаппылар. Да, лидер. Били настроениены көтөҕө киһи барбытта. Кэпсээн элбэх буолар. Естественно. Оннук көрөр. Бүтэһик били мин барбытым диэн көрсүбүт. Туох бэһиэлэй вообще туох, ну, уверенный в себе. Ылыыга туккудаабытым диэбит онно кэлбитим диэбитэ. Бэйэтэ ыһылла кэлбитибит. Кэпсиир этэ. Мин олох ийэ дойдубун көмүскүү кэллим диэбитэ. Бу быһыытынан олох туох этэ. Олох куттаммат этэ тохтон даҕаны. Мин киниэхэ уверенный этим. Спинабын прикрывайдыыр этэ. Киһи бардаҕына холобура кинини ханыылларын тухары, кинини таптыылларын тухары киһи тыыннаах диэн буолар дии. Биһири ошобут эмиэ буолуо диэн мин эрэнэбин. Биһи суруналыыстар туох булахпыт дьэ айылҕабытынан олох маннык туох диэххэ уот күстээх, уу күстээх олох маннык кэлбит барбыт айбыт туппут дьон буллахпыт дии саҥарбыт иҥэрбит. Ону улахан хайда эрэ билиэм ана уоскутан диэбит курдук бары холку буолун диэбитэ. Онон дьигине барыбытын да билэр булла. Бу миигин, бу Нюргана Егорова да буоллун, Олег Колесов да буоллун, Саша, Саша Хлопкова да буоллун, мин да буоллун бары оннук уйулҕалаахпыт. Доҕоттор оннук уйулҕалаахпыт холобура түргэн тарҕан туттуулаахпыт, саҥаран-иҥэрэн булан-талан. Ону хайда эрэ маннык куоскуппута. Холку буолун диэн. Оччоҕуна барыта тэҥҥэ буолуо диэбитэ. Алеша ол эппит туга манна кулгаах бар турар. Онна олох холку буолаатыыбын. Та биһиги Алешабыт буоллаҕына биһиги компаниябыттан сахалыы тыллаахтарга биир бастыҥ корреспондена, репортера уонна ыытааччыта этэ. Ол курдук кини бэйэтин кэмигэр филиалга үлэлии сырыттаҕына бастыҥ корреспондент аатын ылан манна куоракка ыҥырыллан үлэлии кэлбитэ. Онно кэлээт даҕаны тута бэйэтин кыаҕын, күүһүн көрдөрөн биһиги оттон кэккэбитигэр бу бастыҥ репортер, корреспондент буоларын тута дакаастаан, бу сыллар тухары кини олус күүстээх уонна дириҥ хорутуулаах үлэни ыытан кэллэ. Ол курдук күнтэн күн биэриини нэдиэлэ аайы ыытан, күн аайы сонуннарга сонун сюжет оҥорон оттон республика дьоно сэргэтэ барыта сэргиир уонна оттон өйдөөн хаалар интириэһинэй материалларын, сюжеттарын Алеша элбэҕи оҥорон кэлбитэ. Биир оттон саамай талааннаах киһибит, үлэһиппит, журналиспыт суох буолбута биллэн туран биһиэхэ улахан сүтүк буолар. Биһиги компаниябыт эрэ буолбакка, аттан бүтүн республикаҕа биһиги Алексейбыт аатын үйэтитэргэ күүскэ үлэлэһиэхпит. Ол курдук бэйэбит компаниябыт иһигэр сыл аайы тэриллэр бастыҥ корреспондент диэн номинацияҕа бу Алексей Семенов аатын биэриэххэ диэн баһаарыстыбыт оннуттан өссө даҕаны атын биһи доҕорбут, коллегабыт аатын үйэтитэргэ үлэлэри ыытыахпыт. Оҕолор бары тэҥҥэ бэйэлэрин тохтонон, кыахтарынан олохторун оҥостон туох да диэн киһи быһаппат этэҥҥэ сылдьаллар. Куруук өйбүтүгэр абытыр Алеша баар буолуо. На сцене один из лучших репортеров республики, корреспондент информационной программы «Сахатеря Якутия» Алексей Семенов. Украла он свет, но лишь небо дождь ночной прольется, Словно слезы твоих печальных глаз, Как первый раз леди дождя танцует со мной так легко. Леди дождя, мысля своих где-то далеко тебя не догнать. Ты там за краю снов, а как мне жаль. Дождь не хранит следов, а как мне жаль. Дождь не хранит следов. Леди дождя.